It starts with little moments of courage. To stepping out into a new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yuline Mponda. Koma poyamba, nayi mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati achinyamata ali ndi udindo waukulu pa chitukuko cha dziko lino. Apolisi ku Lilongwe apeza katundu ndi ndalama zakunja ndi kumanga nzika ziwiri, ina ya ku Philippines, ina ya ku China. Ndipo mwambo opereka mphoto kwa omwe anachita bwino pa nkhani ya zamasewero a mpira wa miyendo chaka chatha, omwe akonza ndi a bungwe la Football Association of Malawi, uli mkati mu mzinda wa Blantyre. Takulandirani mu nkhani zathu. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati achinyamata ali ndi udindo waukulu pa chitukuko cha dziko lino. Dr Chakwera amayankhula ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace ku Lilongwe pomwe amayankha mafunso kwa achinyamata pa nkhani yokhudza SONA yomwe adapereka ku nyumba ya malamulo masiku apitawa. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu lipoti ili. Mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo, Mbusa Brian Kamwendo, wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti alimbikitse owatsatira kusintha kaganizidwe kuti dziko lino lidzakhale lotukuka pofika mchaka cha 2063. Reverend Kamwendo anena izi pomwe bungwe la National Planning Commission, NPC, limakumana ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana mchigawo chakumwera mu mzinda wa Blantyre. Dziko la Japan latsindika kuti lipitiliza kudzipereka pothandiza pa ntchito zachitukuko mdziko muno, maka kumbali ya ulimi wa mpunga. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Yoichi Oya, ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wokondwerera tsiku la kubadwa kwa mfumu ya mdziko mwawo Naruhito, yomwenso ndi mtsogoleri wa dzikolo ndipo yakwanitsa zaka 65 zakubadwa. Tiyamike Kamanga walemba lipoti ili lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Dziko la Malawi limapeza phindu lochepa pa ulimi wa mpunga pa dziko lonse lapansi. Ukadaulo womwe dziko la Japan likupereka kuno ku Malawi ndi wofuna kuti dziko lino lidzitha kupeza phindu lochuluka ndi ulimi wa mpunga. A Oya anati iwo ndi othokoza kamba ka ubale wabwino womwe wakhala kwa zaka 60 pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Japan. Iwo anatsindikanso kuti dziko la Japan lipitiriza kuthandiza dziko lino pofuna kukwanitsa masomphenya a Malawi 2063 pa nkhani za ulimi. Ndipo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a Nancy Tembo, anayamikira pa chithandizo chosiyanasiyana chomwe dziko lino likulandira kuchokera ku dziko la Japan, kuphatikizapo mbali ya zachipatala, kukonzedwa kwa bwalo la ndege la Kamuzu International, zomangamanga ndi zina zambiri. A Tembo afunira mafuno abwino mfumu ya dziko la Japan a Naruhito. Iwo anatsimikizira kuti dziko lino lidzatenga nawo mbali pa Tokyo International Conference on African Development yomwe idzachitike kuyambira pa 20 mpaka 22 August chaka chino ku Japan, ponena kuti msonkhanowu udzathandiza kulimbikitsa ubale omwe ulipo kale pa dziko lino ndi dziko la Japan. Thandizo la dziko la Japan limakhala thandizo chabe, sizikhala ngongole. Ndiye ngati atimangira msewu, umakhala wongoti atipatsa, sidzalipira ngongole. Anatimangira Kamuzu International Airport ulere. Akutithandiza munjira zambiri aboma la Japan. Ndiponso iwowo amatumiza kuno anthu achinyamata kudzagwira ntchito kunoko. Oti dziko la Malawi ndi dziko lokhalo limalandira mavolontiya ambiri ochokera ku Japan. Ndondomeko yothandiza dziko lino kuti lidzipeza phindu lochuluka pa mpunga omwe likulima ili mu gawo lachiwiri la mndandanda wa National Rice Development Strategy, omwe unakhazikitsidwa ndi boma la Malawi ndi mgwirizano wa Japan International Cooperation Agency, JICA. Ndondomekoyi cholinga chake ndi kuthandiza kuchulukitsa phindu lomwe limapezeka pa ulimi wa mpunga, kuti dziko lino lidzithanso kugulitsa mpungawu ku mayiko ena akunja, ngati njira imodzi yothandizira kuti dziko lino lidzipeza phindu lochuluka mu ulimiwu. Apolisi ku Lilongwe apeza ndi kulanda ndalama zakunja ndi kumanga nzika ziwiri, ina ya ku Philippines, ina ya ku China. Iwowa akuti amasunga ndalamazi ku Area 9 popanda chilolezo. Apolisiwa atinso mkatikati mwa kafukufukuyu alandanso mfuti zokwana 13 zomwe nzika za maiko ena osiyanasiyana zimasunga okupanda chilolezo. Malinga ndi mneneri wa polisi a Peter Kalaya, iwo anakafufuza ku Area 9 anthu ena akufuna kwabwino atawatsina khutu kuti nzika za maiko ena, Ahane Takwa azaka 43 ochokera mdziko la Philippines ndi Aliu Cheng azaka 45 a mdziko la China zikusunga ndalamazi mopanda chilolezo. Akalaya atsutsa malipoti omwe anthu ena amafalitsa pa masamba a mchezo okhudza kafukufukuyu, kunena kuti ntchitoyi inali yofufuza malingana ndi momwe iwo anthu akufuna kwabwino anawatsinira khutu. Ndizoona kuti ifeyo a Malawi Police Service Lachinayi tinali ndi operation yapaderadera ku Lilongwe kuno ku Area 9, kumene timatsatira information imene tinali nayo yakuti anthu ena akusunga ndalama zakunja, forex, mopanda chilolezo. Operation imeneyi inali successful. Titalandira information imeneyi, tinapita ku court kumene tinakatenga ma search warrant, ndipo kugwiritsa ntchito ma search warrant amenewo tinafufuza nyumba za anthu angapo ku Area 9, ndipo takwanitsa kupeza forex imeneyi, komanso tamanga anthu awiri. Ina ndi nzika ya dziko la Philippines ndipo ina ndi nzika ya dziko la China, ndipo anthu amenewa tapatsa kale mlandu ndipo akaonekera ku khoti pompano. Timafuna tinenenso kunena kuti tikufufuza ndalama zakunja zimenezi, tinakwanitsanso kupeza mfuti zokwanira 13 zimene anthu ku area imeneyi, Area 9, amasunga popanda chilolezo. Tafunsa kuti mapepala ake ali kuti, ambiri akulephera kunena kuti mapepala ake ali kuti. Pa ntchito yonseyi tikuthokoza Amalawi akufuna kwabwino amene akumatipatsa information yokhudzana ndi zolakwika kapena zinthu zosemphana ndi malamulo zimene zikuchitika m'madera mwawo, mwachitsanzo kusunga ndalama zakunja mopanda chilolezo. Tikupitiriza kuwapempha Amalawi kunena kuti pamene akukayikira kuti anthu ena akuphwanya malamulo, mwachitsanzo kusunga mfuti kapena kusunga ndalama zakunja popanda chilolezo, azibwera msanga kutiuza ife apolisi kuti tigwirepo ntchito. Maiko a Malawi ndi Mozambiki ati alimbikitsa mgwirizano wawo pofuna kuthandizira ntchito ya Southern Africa Trade and Connectivity Project, yomwe cholinga chake ndi kukhazikitsa zipangizo zothandizira kuti maiko awiriwa azitha kupanga ntchito zamalonda limodzi mosavuta. Ntchitoyi imalandira thandizo la zachuma kuchokera ku banki ya pa dziko lonse ndipo ndi ya zaka 6, koma kwatsala zaka 3 kuti ithe. Simeon Boyce ali ndi zambiri mu ripoti ili. Yemwe amalankhula za ndondomeko ya SATCP kuno ku Malawi, Joab Frank Chakhaza, ndi yemwe walankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamapeto a ulendo wa masiku 5 wa nthumwi zomwe zikutsogolera ndondomeko ya SATCP mdziko la Mozambique. Achakhaza ati nthumwizi zinali mdziko muno kudzaona momwe dziko la Malawi likugwirira ntchito ya Last Mile Infrastructure Project, yomwe ndi mbali imodzi ya ndondomeko ya SATCP. Mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ntchito ya SATCP mdziko la Mozambique, a Domingos Diogo, ati ndi okhutira ndi momwe dziko la Malawi likuyendetsera ntchitoyi, komabe ati pakufunika kulimbikitsa mgwirizano pakati pa maiko awiriwa kuti ntchitoyi ifulumire. Kupyolera mu ntchitoyi, dziko la Malawi landira ndalama zokwana 150 miliyoni US dollars kuti likonzenso msewu wa Liwonde Matawale, kukweza ntchito yotolera misonkho ya bungwe la MRA kudzera mu ndondomeko ya ASYCUDA, pogula tindege tating'onoting'ono tomwe tiziyang'ana anthu omwe amazembetsa msonkho, kukonzanso boda ya Mloza, komanso kumanga malo awiri owunikira katundu yemwe amalowa ndi kutuluka mdziko muno m'mizinda ya Lilongwe ndi Blantyre. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Simeon Boyce. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati achinyamata ali ndi udindo waukulu pa chitukuko cha dziko lino. Apolisi ku Lilongwe apeza ndi kulanda ndalama zakunja ndi kumanga nzika ziwiri, ina ya ku Philippines, ina ya ku China. Ndipo mwambo opereka mphoto kwa omwe anachita bwino pa nkhani za masewero a mpira wa miyendo chaka chatha, omwe akonza ndi a bungwe la Football Association of Malawi, uli mkati mu mzinda wa Blantyre. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Illovo sugar. The beautiful smell of zitumbuwa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Illovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious food she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Illovo sugar. Illovo Sugar, the trusted brand from generation to generation. Illovo Sugar, teke teke mphamvu. Nazi zifukwa zikupangitsa kuti anthu ambiri tsopano azimwa Parapene akamva mutu, ma period pains, kuphwanya mthupi komanso kupweteka kwa mano. Mphamvu nthawi pang'ono ukamwa, ululu wonse umatheratu. Mapangidwe yake ndi odabwitsa chifukwa mukangomwa, nthawi yomweyo amasungunuka ndi kulowa m'misempha yonse yomwe muli ululu. Muyeseni Parapeni lero ndipo simudzafunanso mankhwala ena. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Phungu wa dera la Chitipa South, Awelani Chilenga, ayamikira boma potukula boma la Chitipa, maka mdera la Nthalire, ponena kuti bomali lakhala likusalidwa pa chitukuko kwa nthawi yayitali. Achilenga ayankhula izi pomwe amathirira ndemanga pa mawu a mtsogoleri wa dziko lino potsekulira nyumbayi. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango ndi Austin Fukula. Poyikapo ndemanga pa mawu omwe mtsogoleri wa dziko lino ananena pomwe amatsekulira nyumbayi, phungu wa dera la Chitipa South, Awerani Chilenga, anafotokozapo zina mwa zitukuko zomwe boma lachita mdera lawo. Achilenga ati kumangidwa kwa chipatala chaching'ono cha Mthalire, chipinda chochirira amayi pa chipatala cha Therere, komanso kubwera kwa magetsi kudzera mu ndondomeko yopereka magetsi m'madera akumidzi ya MAREP pa trading center ya Nthalire ndi zina mwa zitukuko zomwe dera lawo lapindula. Ife kwathu kuNthalire, tikati kusintha, timafuna pafupifupi zinthu zitatu. Choyambirira chipatala, msewu ndi anthu kukhala ndi chakudya. Ndiye mbuyo monsemu zonsezo tinalibiretu. Koma kubwera kwa boma la MCP taona kuti nkhani ya chipatala atithandiza, chifukwa chipatala chathu cha ku Nthalire chimene chizitchedwa kuti Nthalire Rural Hospital chili pafupifupi 95% complete. Changosala pang'onong'onong'ono kuti amalize asegulire. Olo panopa atalola kuti chiyambe kugwira ntchito, chitha kugwira chifukwa pafupifupi chilichonse chili m'malo. Mmawa wa Lachisanu, aphungu nyumbayi anafunsa mafunso m'maunduna osiyanasiyana, kuphatikizapo unduna wa zaulimi, unduna wa zamaphunziro komanso unduna wa zamalo. Phungu wa dera lapakati ku Dowa, Darlington Harawa, anapempha unduna wa zaulimi kuti umange komanso kukonza madamu othandizira ulimi wa mthirira ndi cholinga choti dziko lino lizikhala ndi chakudya chokwanira. Poyankhapo, wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo ati boma lakonza zoyika ndalama zokwanira mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino ku ntchito za ulimi wa nthirira. Pakati panopa unduna wathu wayamba kale mapulani ake wonena kuti mu EPA iliyonse mukhale njira zenizeni zokhuzana ndi ulimi wothirira, tithandize alimi athu powapasa zipangizo zolimira. Komanso titha kuyankhulanso nkhani yonena kuti amene fetereza kulibe, alimi azikalima chani? NEEF panopa ikufuna ipereke ngongole kwa alimi onse amene apange ulimi wothirira, kwa iwo amene akufuna. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda ati zokambirana msabatayi zayenda bwino ndipo aphungu akambirana nkhani zopindulira Amalawi. Ndakondwa kwambiri kunena kuti aphungu anamasuka kuyankhulapo zinthu zingapo zimene mwina tinganene kuti zowasangalatsa iwo, zosangalatsa anthu amene amayimirira. Panali kusemphana uku ndi uku, ndimene nyumba ya malamulo imakhalira. Ndikumanena nthawi zonse kuti inakhala kuti kusemphana kumakhalapo, ndiye bwezi mwina otsutsa atamangira chipinda chawo kwina kodi tawuni, mwina aboma kwina, koma chifukwa chimene anayikira nyumbayi pamodzi nkuti anthu azitsutsana kumene. Sabata lamawa, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akuyembekezeka kuzayankha mafunso a aphungu nyumbayi, ndipo nduna ya zachuma idzapereka ndondomeko ya chuma chaka chino Lachisanu msabata yomweyi. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Senior Chief Nankumba kumangochi yachenjeza anthu a mdera lake kuti asiye khalidwe lotentha makala, ponena kuti ndi limodzi mwa mavuto omwe akukolezera kusefukira kwa madzi. Mfumu Nankumba imalankhula mdera la Mfumu Chiwalo komwe khonsolo ya Mangochi imakhazikitsa ntchito ya chaka chino yobzala mitengo. Devil Ma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yobzala mitengo ya chaka cha 2025, Senior Chief Nankumba inadandaula ndi mafumu ena a mdera lake omwe m'madera mwawo mwakula khalidwe lotentha makala. Mfumuyi imayankhula izi ku dera la Mfumu Chiwalo komwe kunachitikira mwambo okhazikitsa nyengo ya chaka chino yobzala mitengo ya mboma la Mangochi. Mfumu Nankumba inati kutentha makala ndi khalidwe lomwe likukolezera kudula mitengo mosasamala, zomwe zikupangisa madzi kusefukira komanso nthaka kukokoloka. Mfumuyi yati mfumu iliyonse ya mdera lake yomwe isekerere mchitidwe owononga mitengo idzalandira chilango malingana ndi malamulo omwe anakhazikitsa m'madera. Ndimawuza kufotokozera mafumu onse akuno komanso even sabutiya wakuno kuti agwire ntchito, chifukwa pamene uli mdindo umakhala woyipa kwa anthu owononga. Pamene iweyo ndi boma lakumudzi, ndiye unene kuchita zimene boma likutani, likufuna. Ndiye kawiri kawiri ukakhala mfumu umakonda kuti usakhale woyipa kwa anthu, mwina kumango kwayang'anira nkumapanga zinthu zowononga komanso kuli kuwononga deralo. Ndiye ndi ntchito yanga kuonetsa kuti magulupu village headman, masabutiya amene ndili nawo agwire ntchito yoyang'ana za mitengo madera amene ndadulira. Ndipo m'mawu ake, wapampando wa khonsolo ya Mangochi a Abdullah Yusuf anati khonsoloyi yakhazikitsa makomiti a m'madera kuti azisamalira mitengo yomwe ikubzalidwayi. Iwo anati nzodandaulitsa kuti chaka nchaka khonsoloyi imabzala mitengo, koma mitengoyi sikula bwino chifukwa simasamalidwa. Makamaka kuno kumangochi kuli vuto lowononga mitengo, komano kuti tibwezerese mitengo sitimakwanisa. Chifukwa chake tinali pano muwaonesa kuti kumangochi kunali anthu ambiri amene chifukwa chakusowa ntchito, ntchito yawo ndi kuwotcha makala. Kuwotcha makala kupangisa kuti chilengedwe chiziwonongeka. So tinali ndi launch imeneyi kuti anthu taziwise kunena kuti tikawononga mitengo tizipeza nthawi yobwezeresa. Khonsolo ya Mangochi ili ndi lingaliro lobwezeresa nthaka yokwana mahekita 227 yomwe idakokoloka. Khonsoloyi yatinso ikutsatira ndondomeko zonse za boma zoonetsetsa kuti dziko lino likugwira ntchito yobwezeretsa chilengedwe. Mbande za mitengo zapezeka ndi thandizo lochokera ku ntchito za Transforming Landscape and Livelihood, zomwe cholinga chake ndi kubwezeretsa chilengedwe. Munyengo ya chaka chino yobzala mitengo, khonsolo ya Mangochi ikuyembekezeka kubzala mitengo yopitirira 3 miliyoni. Tibwerere ku nkhani yathu yayikulu lero, yomwe ikuti President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati achinyamata ali ndi udindo waukulu pa chitukuko cha dziko lino. Dr Chakwera amayankhula ku nyumba ya boma ya Kamuzu ku Lilongwe pomwe amayankha mafunso kwa achinyamata pa nkhani yokhudza SONA yomwe adapereka ku Nyumba ya Malamulo masiku apitawa. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu lipoti ili. Afata mabwera, mwachita bwino mabwera. Afata mabwera, mwachita bwino mabwera. Poyankha mafunso osiyanasiyana pamene Purezidenti wa dziko lino anakumana ndi achinyamata, Purezidenti Chakwera ati wakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zothandiza achinyamata mdziko muno mu ndondomeko ya zachuma chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa, nga njira imodzi yothandizira kuti achinyamata akhozidalira mdziko muno. Purezidenti Chakwera wati boma lake liwonetsetsa kuti achinyamata akuphunzira bwino ntchito yakasamalidwe kachuma ncholinga choti akhozidalira mdziko muno. Pamenepa Purezidenti Chakwera wati boma lake lionetsa kuti achinyamata akudziwa zomwe zikuwayenereza mdziko muno. Pa mfundo iyi, Dr Chakwera ati boma lake lionetsetsa kuti achinyamata akukhala ndi mwayi wa ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo zokhala ndi mwayi wa mphamvu za magetsi komanso mwayi okhala ndi makina a intaneti. Purezidenti Chakwera mwazina wati nkofuna kugwirana manja pofuna kuti chuma cha dziko lino chibwerenso mchimake ncholinga chokweza miyoyo ya anthu okhala madera osiyanasiyana, kuphatikizapo akumidzi. Poyankhapo funso lina lokhudza ntchito zosiyanasiyana za ulamuliro mdziko muno, Dr Chakwera ati boma lake lionetsa kuti nthambi ina iliyonse ya boma, kuphatikizapo zachitetezo komanso bungwe lolimbana ndi ntchito zaziphuphu ndi katangale, zizigwira ntchito moyima pa zokha. Iye anati boma lake lapereka ndalama zokwanira ku bungwe la ACB ncholinga choti bungweli lizigwira ntchito zake popanda zopinga. Pamenepa Purezidenti Chakwera wapempha Malawi kuti agwirizane kwathunthu pothana ndi mchitidwe katangale mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyu anafotokozaponso mfundo zosiyanasiyana zomwe boma lake likugwiritsa ntchito pofuna kukweza miyoyo ya achinyamata mdziko muno, kuphatikizapo okhala ndi mwayi opeza ntchito za umoyo m'madera akumidzi. Inuyo mukhoza kukhalanso ndi mwayi wakuti mulime zimene mufuna, muchite ulimi imene mungafunire, mupeze ngongole imene ikuyenereni, kapenanso ena tiwapemphe akupatseni ndalama zokuthandizirani kuti mpeze mpamba woyambira zimene zija mfuna kuchitazi. Zimenezo tudziwa kuti zikufikirani, chifukwa not everyone is being reached according to the needs they have expressed. And tikudziwanso, chifukwa ndinayendapo kangapo mdzikomu nkumva kuti ngakhale wena kuti mupeze NEEF zikumavuta kwa basi, chifukwa pakumakhala ziyangoyango zina. So I'm committed to keep increasing the investment until we can Vitumbiko Simwaka ndi President wa ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Pentecostal Life University, ndipo wayamika President Chakwera chifukwa chopereka mwayi kwa achinyamata kuti azithandizira nawo kwambiri pa chitukuko cha dziko la Malawi. Mkumano unali ofunikira kwambiri, realizing kuona kuti achinyamata population yathu panopa ndi ambiri, and kulingalira kuti pa nkhani ya zachitukuko ndi ulamuliro tikuyenera nafenso tiziyikapo mawu o malingaliro athu kuti we should strive forward. Achinyamata tisakhale oti otutumuka kwambiri ndi odandaula, realizing kuti anthufe a President achita kuonesera kuti ali ndi commitment yoti atithandize, and nafenso mawu athu, malingaliro athu ndi zomwe tikufuna kuti zizichitidwa, iwo ayenera kuzipanga and zizichokera kwa ifeyo, osati kwa anthu ena. Mkumano wa President ndi achinyamata umodzi oti SONA for the Youth ndi woyamba kuchitika mdziko muno pakati pa President ndi achinyamata, ndipo unachitika ndi mutu oti ndi udindo wathu kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Mkumano otere ukuyembekezanso kuchitika ku Blantyre komanso ku Mzuzu. Mayeso Chikhadzula, MBC, Kamuzu Palace, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, mwambo opereka mphoto kwa omwe anachita bwino pa nkhani za masewero a mpira wa miyendo chaka chatha, omwe akonza ndi abungwe la Football Association of Malawi, uli mkati pakadali pano ku hotela ya Mount Soche mu mzinda wa Blantyre. Praise Majawa walemba ripoti ili. Cholinga cha mwambowu ndi kukondwerera komanso kupereka mphoto kwa osewera, aphunzitsi komanso oyimbira masewero a mpira wa miyendo omwe anachita bwino kwambiri mu chaka cha 2024 kwa amayi komanso abambo. Mphotozi zagawidwa m'magawo atatu omwe ndi Castel Cup Awards, FDH Bank Cup Awards komanso gawo lina lomwe likuphatikiza mipikisano yonse. Mugawoli, kumbali ya anyamata, Isaac Kaliati, Babatunde Adepoju ndi George Chikooka ndi omwe apikisane pa mphoto yakatswiri okankha chikopa mu chaka cha 2024. Chance Mtete, McDonald Lamek ndi Emmanuel Allan akupikisana pa mphoto yakatswiri wachichepere. Kumbali ya aphunzitsi kuli Peter Mponda, Kalisto Pasuwa ndi Eliya Kananji omwe akupikisana pa mphoto ya mphunzitsi wa timu ya anyamata yemwe anaposa onse mu chaka cha 2024. Kumbali ya mpira wa miyendo omwe osewera ake ndi atsikana, kulinso mpikisano pakati pa Leticia Chinyamula, Tendai Sani ndi Faith Chimzimu pa mphoto yakatswiri oposa onse mu chaka cha 2024. Aphunzitsi amatimu atsikana omwe apikisane ndi Tom Nkorongo, Magi Chombo Sadik ndi Linda Kasenda. Kuphatikiza apo, bungwe la FAM lilengeza komanso kupereka mphoto kwa anyamata ndi atsikana okwana 11 omwe anachita bwino kwambiri mu chaka cha 2024. Kumwambowu kulinso oyimba omwe akusangalatsa anthu monga Piksy, Senji ndi Leslie. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati achinyamata ali ndi udindo waukulu pa chitukuko cha dziko lino. Apolisi ku Lilongwe apeza ndi kulanda ndalama zakunja ndi kumanga nzika ziwiri, ina ya ku Philippines, ina ya ku China. Ndipo mwambo opereka mphoto kwa omwe anachita bwino pa nkhani za masewero a mpira wa miyendo chaka chatha, omwe akonza ndi abungwe la Football Association of Malawi, uli mkati mu mzinda. Mwaswera bwanji nonse madzulo ano? Yafikanso nthawi ija timakupatsirani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa m'madera ena mdziko muno usiku wapitawo komanso m'bandakucha wa lero, ndipo yamphamvu kwambiri inagwa kwa Billy Ngabu, Chikwawa ndi mulingo okwanira 57 komanso ku Nyungwe ku Zomba ndi mulingo okwanira 44. Inagwanso yamphamvu madera ena monga ku Nkhotakota, ku Salima komanso bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mvula kupitilira m'madera ambiri a mdziko muno komanso ya mphamvu ikhala ikupitilira kugwa m'madera ena a mchigawo cha kumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Izi kutanthauza kuti chiopsezo cha madzi osefukira chikanalipo, ndiye tiyeni tonse tikapitilize kukakhala odziteteza. Izi choncho kaamba ka dera la mpweya wa chinyontho chochuluka lomwe lakhazikika m'nyanja ya mchere ya India kumalimbikitsanso mphepo zina za chinyontho chochuluka zomwe zikuchokera m'dziko la Congo kumafalikira m'madera ambiri a m'dziko muno, kupangitsa madera ambiri kulandira mvula yamphamvu. Usiku uno tiyeni tiyembekeze nyengo ya mitambo kupitilira m'madera ambiri a m'dziko muno komanso mvula ya mabingu ikhala ikuoneka m'madera ena a m'chigawo cha kumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Chimodzimodzinso mawa mamawa, kudzacha kwa mitambo madera ambiri a mdziko muno ndipo mvula ya mphamvu komanso ya mabingu idzakhala ikuoneka m'madera ena a mchigawo cha kumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Kudzafunda mawa mmawa ndi madigiri okwana 25 kwa Ngabu komanso ku Nsanje, koma tiyembekeze nyengo yozizirako ndithu madera ambiri a mchigawo cha kumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo kudzapitilira madera ambiri a mdziko muno komanso mvula ya mabingu ndi yamphamvu idzakhala ikuoneka madera ena a mchigawo cha kumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Kudzatentha mawa masana ndi madigiri okwana 32 kwa Ngabu komanso ku Nsanje, 28 ku Mangochi komanso ku Monkey Bay, koma tiyembekeze nyengo yofunda madera ambiri a mchigawo cha kumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mkucha lino la Mulungu tiyembekeze nyengo ya mitambo kudzapitira m'madera ambiri a mdziko muno komanso mvula ya mabingu izakhala ikuoneka m'madera ena a mchigawo chakumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Madzulo ano munali ndi ine Tapiwa Khuta Kumutu. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.